Halo, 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 masih di Nova Project. Terima kasih telah mengklik video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya karena semuanya itu gratis dan membantu buat kita. Terima kasih. Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng gue Yosep masih di Nova Project. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah mengklik video ini. Dan gimana kabarnya? Semoga kalian semua baik-baik saja, sehat selalu, dan sukses buat teman-teman yang setia, buat semua yang sudah mendukung channel kita ini. Oke, di video klip kali ini gua akan makan donat madu Cihanjuang Selosin. Jadi langsung aja deh, nggak usah banyak bacot. Dan ini dia donatnya, bro. Jadi gue akan makan donat ini satu losin sendirian. Ini men. Ini gue nggak tahu nih bakal habis sendiri atau enggak ya. Ya udah deh, tanpa banyak bacot. Jadi gue harus habisin satu-satu. Pertama dari yang warna hijau. Dan ini donat kedua. Ini donat kedua. Ini donat ketiga. Ntar dulu men, gue minum dulu. Untuk orang Sunda mah giung da amis bete.
tahu udah setengah lusin, rasanya pengen muntah karena giung kali ya kemanisan. Bukannya gak enak men, tapi kalau lu coba makan manis secara banyak rasanya terus giung kalau kata orang Sunda mah. Pilar Doraemon. Serius begah banget perut lo. Coba deh, begah, enak, giung, karena yang kita makan itu manis-manis. Ini ke-12, serius lo makan setengah losin aja udah begah, enak, giung. Dan semoga tidak muntah. Donatnya sih enak, perut guanya
Oke men, begitu aja video dari gua, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Asli kenyang banget gua, nggak tahu nih rasanya gimana gitu. Oke, gua Yosep pamit undur diri dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa loncengnya karena gue juga nggak sabar untuk ketemu kalian di video selanjutnya. Bye.